Hola, muy buenas tardes amigos, los saluda su amigo el Didi desde aquí de la ciudad de Puebla y como pueden apreciar el clima está horrible, hay probabilidad de que venga un huracán. No sé si alguna vez han tenido la oportunidad de escuchar el sonido de los huracanes. La verdad no es nada agradable. Si nunca lo han hecho, pongan atención. Voy a bajar todo el volumen y van a escuchar el sonido de los huracanes. La verdad no es agradable. La gente anda preguntando en qué trabaja el muchacho.